Halo. Langsung, Mamang, langsung. Izinkan saya dari komunitas Santo Agustinus, wilayah Maria Bunda Pembantu Abadi. Saya atas nama KBG Santo Agustinus mengucapkan selamat atas pernikahan anak kami berdua, yang mana pada hari ini telah melangsungkan acara pernikahan sumpah janjinya di Gereja Katolik pagi tadi. Doa dan besar harapan kami, kiranya anak berdua dalam hidup berumah tangga nanti tetap rukun, tetap damai, dan juga kedua keluarga yang bersukacita pada hari ini didoakan semoga Tuhan memberikan rahmat dan berkat yang berlimpah kedua keluarga yang berbahagia ini. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, mungkin ada saudara saya yang bisa menambahkan. Terima kasih. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, na sai tongtong mangalehon tingki dohot hahipason di hita, boi hita marnatampak di apala sadari on, i ma di ulaon na uli las ni roha na denggan on. Di hamuna pengantin, di dua mempelai, dison ro do hami sian tongatonga ni komunitasta manang Huria Katolik Paroki Maria Bunda Pembantu Abadi. Na dohot do hami mangkalashon i ma hari bersejarah di hamuna kedua mempelai di bagasan tingki on. Nangkaning nunga tangkas manjalo pasupasu sakramen pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona imam. Siondolhononnami tu hamuna saotik do. Aha naung dipatolhas ni malim nangkaningan di tongatonga ni pernikahanmuna, i do na naeng sipahusorhusoronmuna di bagasan rohamuna. Di na mamulai rumah tangga na imbaru hamu, mulai di bagasan sadari on. Takut akan Tuhan, awal pengetahuan. Biar mida Jahowa mula ni parbinotoan. Molo parjolo hamu mabiar tu Debata, mangulahon angka na so sihalomoan ni rohana pe, nunga ingkon marpingkir dua hali hamu. Jadi i do sipahusorhusoronmuna di bagasan rohamuna. Na paduahon, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Amin. Lului hamu ma parjolo harajaon ni Debata dohot hasintonganna, dung i gohanna ma pasupasuna na sumurung i tu hamu. Amin. I ma na boi saotik sidohononnami, asa songon nidok ni umpasa dohononnami, umpasa ni 100% Katolik. Asa palti ma bulung sihala, lomak bulung ni hariara. Manumpak ma Amanta na martua Debata, manghorasi ma Ina na badia Maria. Emma tutu. Na paduahon, pantun halak Indonesia dan pantun Melayu. Jangan menunggu bahagia baru bersyukur, tapi bersyukurlah, maka kamu kian bahagia. Amin. Na patoluhon, umpasa ni pardosa. Alai ndang na pardosa parjahat da, pardolok sanggul do. Ala huboto hami tangkas sian Facebookmu, Amang, pardolok sanggul do. Oh, gabe ma, Amang, gabe. I do kan? Mandurung di aek sihoruhoru, manjala di aek siguragura. Udur ma hamu jala leleng mangolu, hipas jala maduma. Emma tutu. On pantun sian bona pasogit nama on. Sian bona ni pinasa. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong riris di hamu, boru tung torop. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dijalo hamu parbogason pardongansaripeon di ari na uli na denggan on, na jinadihon ni Tuhanta di hamuna. Sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma sian hami, Huria Katolik Maria Bunda Pembantu Abadi. Horas.